Võrumaal Sõmerpalu vallas avati reede pärastlõunal aktsiaseltsi Toftan uus 30 miljonit eurot maksev saeveski nimega Toftan 2, kus hakatakse väärindama peenikest palki, mida praegu valdavalt ümarmaterjalina eksporditakse. Toftan 2 on meie uus saeveski, mille peamiseks eripäraks kõikidest teistest saeveskitest on see, et me töötleme vaid 3-meetrist ümarmaterjali ja see 3-meetrine ümarmaterjal siis on peenikene 80-200 mm läbimõõdust ja tänu sellele 3 meetrile me saame väga edukalt ka siis tänase paperipuu sisse ära eksinud peenpalgid, saetavad palgid ilusasti ära kasutada ja seetõttu me oleme nagu laiendanud selle tooraine nii-öelda baasi siis madalama kategooria tooraine arvelt, et see selles mõttes igal juhul tähendab metsaomanikele täiendavaid tulusid kõikide nende lähemate aastakümnete jooksul umbes 5-60 km raadiuses. Ligi 40 inimesele tööd pakkuva uue saeveski rajamiseks oli ettevõttel 2 põhjust. Esiteks soov tootmismahtu suurendada ning aja jooksul kogunenud jaotamata kasum, mida Toftani omanikuks olev Rootsi perefirma AB Karl Hedin pole dividendidena välja võtnud. Midagi oli vaja teha, et kasumit on kogunenud ja selle dividendidena väljamaksmine ei tulnud ka nagu kõne alla, et paraku midagi muud peale saagi, mis me väga hästi teha ei oska. Ja jämeda palgi, ütleme, saagismahtu palgi kättesaadavuse tõttu suurendada enam võimalik ei ole. Tuli leida uus sortiment, millega siis katsetada ja 3-meetrine peenpalk just parajast selline materjal ongi, mis seni maani on liikunud siis kas siis ekspordiks Põhjamaade paberitööstustesse või siis liikunud piirkonnast välja teistele peenpalgi veskitele. See on üks suur pidupäev ja mitte pidupäev ainult korraks, kus päike päeva või pilve tagalt välja paistab, vaid üks ettevõtmine, läbimõldud ettevõtmine on laienenud ja annab tööd ja leiva ikka pikkateks aastateks väga paljudele inimestele. See tähendab piirkonnas elu, see tähendab õigustatust siin olla, siia tulla, siin elada, siin lasteaeda kooli pidada ja nii edasi. Nii et kokkuvõtlikult see on üks väga positiivne päev. Eesti metsa jätkusuutlikkuse üle viimastel kuudel peetud arutelu taustal kinnitab Martin Arula, et uue saeveski käikuminek ei avalda survet metsa suuremaks raiumiseks. Väide, et Eesti saavitakse liiga palju, see kindlasti ei pea paika, et me igal juhul peame vaatama selliste diskussioonide juures otsa faktidele, mitte tundmustele. Mis saab Toftan ühest? Toftan üks jätkab täpselt samas mahus, investeerime seal ka ikkagi igal aastal miljoni euro ja kui tootmise kaasajastamisse teeme ka seal üha paremini ja mõlemad veskid kokku siis jäävad tootma kuskil lõpuks 400 000 kuupmeetrit saematerjali, mis on siis Baltimaade ilmselt suurim saetööstus.